Hallelujah. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Nan umnak cio in nan rak dam cio la ti zong zumhnak ka ngei. A cheu cu a zawmi zong kan um men ko lai. Vawlei kan nun chungah hin Bawipa nih nan zaw lai lo tiah an kan ti hrimhrim lo. Kan zaw lai, ngaihchiatnak kan ton lai, harnak kan caan kan ton caan a um lai, lungfahnak kan ton caan a um lai, kehkuai nun in kan um caan a um lai. Sihmanhsehlaw cu kan um lio caan zongah Bawipa nih thei peng hna seh, philh hna hlah seh ti an kan duhmi cu an kan umpi ti kha hika hin Pathian nih an kan duhpiakmi a si. Zei bantuk harnak kan in zongah ngaihchiatnak le fahnak le zawtnak le lungretheihnak aihramnak kan in lio caan zongah kan philh lo dingmi cu Bawipa nih an kan umpi ko, Bawipa nih an kan theihpiak ko, Bawipa nih an kan hmuhpiak ko. A biapimi cu khati i mit in hmuhmi sining ah kan nun kha ai phum dih i Pathian lei karhlang kho lo ding a kan nenhtu harnak si loin kha kan tonmi harnak, ngaihchiatnak, fahnak, zawtnak vialte hna hi amah lei kar kan hlannak ah amah he kan i pehnak, amah he kan i neihchinnak i a can ding kha Bawipa nih an kan duhpiakmi a si timi kha hika hin hram a thawk te ah thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Tuchun caan ah a biapi tukmi cu nang zeitluk in dah Pathian he nai pehtlaih, harnak na tong maw, ngaihchiatnak na tong maw, fahnak na ing maw, asiloah thla nunnuam ngai le hnangam ngai le lungdai ngai in a nungmi thla na si. Zei bantuk dirhmun i kan dirhmun ah a biapi bikmi cu Bawipa he kan dirhmun cio i kan rak i pehtlaih le amah he hawikomhnak kan rak neih kha si ko ti kha hika hin thazaang pek ka van duhmi a si. Atu caan ah tlang kan rak i tar cang bantuk khan i hrawmṭi hna usih tiah ka duhmi tlangtar cu Pathian ralthuam ti a si lai. Pathian ralthuam. I Pathian ralthuam kong hi cawnpiaknak ah kan tuah tawn hna. Cawnpiaknak ah kan tuahmi a si i cawnpiaknak ah hin nikhat chung bak kan i cawnpiak la ti ahcun i cawnpiak a si. A tam deuh hi cu hi Pathian ralthuam hi nazi pathum, nazi pahnih in pathum in pali tiang hi cawnpiaknak ah kan hman tawn. Detail deuh in kan kal la ka ti si ahcun atu ka chim na cha khan nikhat chung bak zong hi caan lak khawh a si. I tuchun caan ah Pathian ralthuam timi kong he hin thazaang van la hna sih ti ka duhmi cu atu bantukin COVID-19 ruangah lungrethei ngai le harsa ngai in kan um cio hna. A hlei in Malaysia ummi zong ṭihphannak in nan khat ti thawng kan theih. A caan ahcun ralkap nih an in kulh hna, thirhling nih an in kulh dih hna, leng zong chuak kho loin UN card zong nan neih lo tikah lungrethei ngai in nan um hna ti kan theih. I culawng si lo kanmah Europe ram zongah zawtnak hi atu hi a van kiang deuh ngai ko cang. Kan nih Denmark hna le bang cu kan fale zong siang kai an thok dih cang. Atu hi siang zong an kai cuahmah hna. Atu hi a pathumnak, a sinh thumnak on ding in timhtuahnak le biakhiahnak zong an neih cang. Chim duhmi cu ram pumpi an on thluahmah cang. I US lei zong cu bantuk ṭhiamṭhiam an on thluahmah cang. Amah belte tu cu atu hi Laitlang lei siseh, ma cu khawh cun Malaysia lei siseh lungrethei ngai in atu hi an um lio cuahmah si ti thawng kan theih. Sana belte kan Kawlram siseh mu, asina belte a biapi ngaimi cu tu chun ni ah hi ti bantukin lungrethei ngai i kan um lio caan le atu bantuk dirhmun zawtnak fahnak nih an kan nenh lio caan ah kan nun ah a rak ra ngaimi cu Pathian ralthuam, Bawipa nih an kan pekmi ralthuam in kan tonmi thil hna hi kan rak doh ve a herh zia kha kan nunnak a rak ra ngaingai. I cucaah cun cawnpiaknak ah nikhat chung hna maw, nicheu chung hna maw, nazi pathum chung hna maw kan hman tawnmi a si natein atu ah hin nazi pakhat chung hrawnghrang ah thawngṭha in a si khawh chungin van i hrawm hna sih law thazaang la hna sih tiah hika hin ka saduhthah a si i tuchun ah Pathian ralthuam timi hi tlangtar in thazaang la ding in ka van in sawmmi hna si ti kha hika hmun hin ka tlangtar kong he pehtlai in thazaang thar van in pek ta hna ka duh. I Pathian ralthuam Bible kan kau hna lai i Efesa Efesa dal ruk caang 14 nak in caang 18 nak kha kan rel hna lai. Bible a neimi Bible rak kau cio ve u law Bible kennak a ṭha lomi nan si si ahcun hika hmun hin keimah ka relmi kha nan rak i hrawm ve lai tiah kan sawm hna. Efesa dal ruk caang 14 in caang 18 nak ah cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawmh caah biatak kha fek tein i sawmh u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u. Nan kedenh caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i denh u. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak him khawh nak lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chinh u law Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hi thlacam buin tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan paoh ah thla cam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thla cam zungzal u. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika ah Paul nih Pathian ralthuam phunruk an kan chimh. Phunruk an kan chimhmi cu phunruk an kan chimhmi cu a pakhatnak ahcun zeidah a si ti si ahcun na taisawmh caah biatak ti si. I pakhatnak ah taisawmh caah biatak kha a si. A pahnihnak ah ṭangphaw caah dinnak a si. A pathumnak ah na kedenh caah a ti. Na kedenh caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak ti si. I a palinak cu zumhnak kha phaw caah a ti. A panganak cu luchin kha khamhnak caah ti i a donghnak a paruknak cu vainam caah Pathian bia kha i lak u ti si. I hi vialte cu thlacamnak in Bawipa kha bawmh hal u law ti si. Bawipa kha bawmh hal u tiah a kan ti i kha vialte ralthuam tling kha Pathian nih an kan pekmi a si. Cu ralthuam tling cu Pathian nih an kan pek i a hmanzia kan thiam khawh nakhnga ding ca kha ma cun nifatin na nun kan nunnak ah kan hman khawh nakhnga ding ca khan Pathian kha thlacam u law Pathian kha bawmhnak hal u tiah hika hin Paul nih Efesa dal ruk chungah an kan cawnpiakmi a si timi te kha hika hin van chim ka duh i cu phunruk cu tuchun caan ah zeitindah nifatin na nunnak ka nunnak ah hi Bawipa nih an kan pekmi ralthuam hi zeitindah kan hman lai timi kha zeitindah kan hman lai timi te kha van chim ka duh. Atu ah an kan pekmi ralthuam kong kha ka chim cang bantukin zeitindah kan hman lai timi te kha hika hmun hin i hrawm hna usih ti kha a hman dan kha kan zoh hna lai tiah hika hin ka van in sawm duhmi hna a si. Scholar tampi nih an timi cu zeitindah an ti ti si ahcun Paul nih ca a kuatmi Paul cakuat Biakam Thar ah Paul cakuat hi uk 13 kan hmu i a cakuat uk 13 kan hmu i cakuat cakuat ah khi uk 13 khi Paul nih a ṭialmi a si i cu a ṭialmi vialte lakah scholar tampi nih an timi cu Efesa hi a headline a si ti si. Paul cakuat uk 13 chungah Efesa cauk hi a headline a si ti si. I cutluk cun scholar pawl zong nih zei kan ti la Pathian biathuk Pathian biathuk Pathian biathli zei kan ti la Paul nih Paul hmang in Bawipa nih a kan pekmi bia an purhdahnak a headline pi ah khan an i hmanmi a si ti kha hika hin van chim ka duh. I Efesa chung na zoh a si si ahcun zeidah tampi na hmuh lai ti si ahcun identity kong na hmuh lai. Minung i kan identity, minung kan sining kong mu, minung identity i Jesuh Khrih ah ahodah kan si timi identity kong tampi i a chimmi na hmuh lai. Nang cu Khrih ah mithiang kan si, Khrih ah thiamcoter kan si, Khrih nih an kan thimmi thimmi miphun kan si, ngaihthiammi zei bantuk minung na rak si hmanh ah ngaihthiam na si. Ma cu khawh cun nang cu nangmah na tuahsernak zeihmanh ai tel lo na tein na sual cuahmah ko lio ah khan ti si zeihmanh nai tuah na tuahnak um lo. Pathian nih an khamh an kan khamhnak cu an kan khamhnak cu kanmah tuahsernak a si lo i Pathian laksawng a si hi timi pawl kha a phunphun in Khrih chung i kan identity Bawipa nih zeitindah an hmuh nangmah le keimah kan i hmuhnak nangmah nih keimah na ka hmuhnak le keimah nih nangmah kan hmuhnak kha biapi chia loin Bawipa nih zeitindah an hmuh Bawipa nih zeitindah an ti timi chosen people nang cu an thimmi na si nang cu ngaihthiammi na si Khrih chungah nang cu a luat cangmi na si timi pawl kha a phunphun in hika hin an kan cawnpiakmi kha kan hmuh. I cucu vialte cu pakhatnak in a van kan cawnpiak thluahmah i a paruknak Efesa dal ruknak a van phak ah khan zeidah an kan ti ti si ahcun kha nang cu cu bantuk na si. Cu bantuk in thimmi miphun a luatmi nangmah tuahsernak pakhat hmanh ai tel loin Pathian nih Khrih chungah an hmuh dan cu hihi a si. Cucaah cun a ti paruk chungah a van kal cun i ralring ti si. Paruk chungah 12nak in na van rel a si si ahcun I ralrin i ralrin a herh zia kha fiang tein na hmuh lai. A timi cu i ralring ti si. Zei ruangah ti si si ahcun hi vawlei ah hin nang le kei cu kan um ko nain vawlei mi kan si lo hi aw. Nang le kei cu vancung ram mi kan si hi. Cucaah cun hi vawlei i kan umnak ah hin nang le kei cu ral a domi kan si. Cu ral kan dohnak ah cun ral a domi kan si caah cu ral kan dohmi cu zei bantuk ral dah an si ti si cun mit in hmuh khawh lomi ral a domi kan si ti. Hallelujah. Mit in hmuh khawh lomi ral a domi kan si caah hi ral na dohnak ah hin Bawi Khrih min in i ralring ti kha hi ka han cathiang nih an kan sawmmi si. I ralring, nai ralring lai, cun i ralring ta ralring tein na um lawng a si loin a ti. Ralring tein na um lawng si loin Bawi Pathian nih an kan pekmi ralthuam kha tling tein nai hruk lai ti kha si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tling tein nai hruk lai i na rak doh ve lai i ni khua ni caan khua caan chia a rak phak tikah ralring tein na rak um i cu Bawipa nih an pekmi ralthuam in nang na rak i na rak na rak i thuam ve i ralring tein na ral kha na rak orh ve a si si ahcun nang cu teitu na si lai ti kha Paul nih Efesa dal ruk chungah an van kan cawnpiakmi si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuchun caan ah a biapi ngaimi cu Cathiang nih ralrinnak an kan pek. Ralring tein um u ti an kan timi hi ruah lo awk hrimhrim a ṭha lo. Zei ruangah dah ruah lo awk a ṭhat lo ti si ahcun nikhua caan chia a rak chuah lai ca ding kha ralrinnak an kan pek. Atu bantukin khatlei bia kan chim cun COVID-19 a rak rat lai ding zong hi talh khawh a si. Macun fahnak kan in lai ding te hna, harnak kan in lai ding te hna, kha kan in dingmi thil a phunphun a um si lo maw? Kha bantuk caan chia nang na nunnak na chungkhur khar a tlak tikah khan a ti ralring te na rak um i Bawipa nih an pekmi ralthuam kha nang na rak i hruk ve a si si ahcun cu bantuk ni khua caan hna cu na tei khawh lai tinak kha si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah dah kan tei tawn lo? Zei ruangah dah vawlei ngaihchiatnak, harnak, ṭihnak, zawtfahnak, fahnak a phunphun nih an kan tlunh tikah hin zei ruangah dah nang le kei nih kan rak tei khawh tawn lo ti si cun kan tei khawh tawn lonak cu kan rak i ralrin lo caah a si. Kan rak i ralrin lawng si loin Bawipa nih a kan pekmi ralthuam kha tling tein kan rak i hruk lo caah a si ti kha hika hin van chim ka duh. Cu ruangah a biapi tukmi cu tuchun caan ah nu le pa u le nau vialte hna na ruat bal maw? Bawipa nih a kan pekmi ralthuam kong hi na ruat bal maw? Hallelujah! Bawipa nih a kan pekmi ralthuam kong hi na ruat bal maw? Na ruah bal ko a si si i na rel bal ko a si si ahcun cu a kan pekmi ralthuam cu nang zeitindah na hman timi kha a hmang te na hmang bal maw timi kha hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. A thar in hmun khat ah i ruat ṭhan ko hna usih ti kha hika hin ka van duhmi a si. Khuaruahhar ngai a simi cu Cathiang chungah hika hin kan van hmuhmi cu zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa nih ralthuam an kan pek, an kan hrukter i Pathian nih hin Cathiang nih Bawipa pekmi ralthuam kha an hruk ti kha si lo. Nangmah tein i hruk ti si a pek cu an kan pek i Pathian nih an kan hruk lo. An kan pekmi ralthuam kha nangmah le keimah nih i hruk kan i hau. Hallelujah. I hruk a hau. I cucaah cun ralthuam timi i pek zongah i hruk lo ahcun a ṭhathnemnak macun a sunlawinak le a ṭhawnnak hmual hi kan nunnak ah kan tong lo. Ralthuam a sunlawinak le a ṭhatnak a hmual hi ralkap nih theih bik a si. Ralkap nih an theih bik la. Kha ralkap kong khi van zoh tuah hmanh hna usih law ralkap nih zeidah a ton zei zeitindah ralkap a tlami an si ti si ahcun ralkap ralkap an van tlak le cangka tein zeidah pek an si ti cun ralthuam pek dih hna. Ralthuam an pek hna, ralthuam an pek hna lawng a za maw? Za hlah e, ral doh dan an chimh hna. Ral doh dan an chimh hna i ral doh dan an chim hna i ral doh dan an chimh khawh dih hnu hna hriamnam tling tein ralthuam he hriamnam tling tein a za cang an ti tikah khoika dah an kaltor tawn hna ti si cun ralram ah an kalter hna. Zei ruangah ti si cun ral kha ram daihnak hmuh a hmuh khawh lo nak hnga ding caah ral kha an thawh an thawh caah khan ram nih daihnak a hmuh i hnangamnak a hmuh i an ei an din i lungdai le hnangam tein ram mipi nih an ṭhut dir khawh nak hnga ding caah ralkap nih a ralthuam tling kha ai hruk le ral ram ah ral dohnak ah a va kal tawn. I kha van tuak hmanh u law khi ralkap pakhat nih khin na mitthlam ah van suai tuah law ralkap nih khin ralthuam i ken lo bakin ralthuam i eih lo bakin ralram ah khin va kal tuah seh law zeidah a cang hnga tin na ruah? Ral ralkap nih khin ral dohnak tinṭan training pakhat hmanh kai loin ralthuam khi i hruk in kal tuah seh law zeidah a cang hnga tin na ruah hoi? Kha pahnih biahalnak mu van ruat tuah hmanh. Zeidah a cang lai ti si ahcun ralkap cu a tla ko na tein ral dohnak thiam loin a hriamnam lawng kha i put hmanh sehlaw a hriamnam hman a thiam lo cun a ral pawl nih fawi tein an rak tei ko lai. Cu lawng si lo, ralkap nih hriamnam kha tling tein nei ko hmanh sehlaw a hriamnam hman dan a cawn lo i cu a hriamnam cu a cawn zongah zeitluk i meithal kah a thiam zongah zeitluk in i kham a thiam a thiam zongah a hriamnam kha i put loin ralkap nih ral dohnak ah va kal sehlaw cu fawi tein a ral nih an rak thah ko lai. I cu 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 hika ah nang le kei cu Khrihfa ralkap ti kan si. Zumtu cu khatlei ah khatlei in kan chim a si ahcun Khrihfa ralkap kan si. I Khrihfa ralkap, Khrih i a ralkap a simi nang le kei hi hi vawlei ah hin ral a domi kan si. Cucu Paul nih hika Efesa dal ruk chungah hin an kan cawnpiakmi a si i cu ral na dohnak ah cun ti si cu cu ral na dohnak ah cun hriamnam ṭha tein tling tein nai ken a hau i cu hriamnam cun na ral cu na rak doh ve a hau ti kha si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vulei ram bantuk in kan do lo na tein thlarau ram ah thlarau ṭhalo ral a domi nan si kha ti kha hika Paul nih hin cathiang chungah an kan cawnpiak. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah hin zumtu nang le kei hi zei ral dah kan doh ti si cun mit in hmuh khawh lomi, kut in tongh khawh lomi thlarau ṭhalo hna ral a domi kan si ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti khi hika hin van in sawm kan duh hna. Nifatin na nunnak kan nunnak ah hin zumtu Pathian fa kan si le cangka tein zeidah kan nunnak ah kan ton colhmi a si ti cun ral he kan i tong colh. Cu ral cu mit in hmuh khawh lomi Satan thlarau ṭhalo khuachia rianṭuannak ral he ai do colhmi lawngte kan si. Le cucaah Paul nih biapi tuk in hika ah an kan cawnpiakmi cu cu na ral dohnak cu mit in na hmuh khawh lomi ral a si caah khan mit in hmuh khawh lomi ral na tei khawh nakhnga ding caah cun a ti. Cu mit in hmuh khawh lomi ral na tei khawh nakhnga ding caah cun Pathian nih an kan pekmi ralthuam tling tein kan i hruk lawnglawng ah ral teitu le a luatmi kan si e ti kha hika hin cathiang nih an kan chimhmi an kan cawnpiakmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah nu le pa hawi dawt vialte hna nang na ralthuam tling tein na hmang ve cang maw? A hman zia te na thiam ve cang maw? Bawipa nih an kan pekmi Khrihfa mi hna, Khrihfa ralkap, a ralkap a simi hna nang le kei Bawipa nih ralthuam an kan pekmi hi nang na thei bal ve maw? Cu a ralthuam cu zeitindah nang na nunnak ah na hman ve? A biapi tuk hringhran. Atu chun caan ah atu bantuk lio caan i ngaihchiatnak lio caan, atu bantuk in lungretheih lio caan, atu bantuk in fahnak kan in lio caan ah hin cu a kan pekmi ralthuam hman hi a biapi tuk hringhran ti kha hika hmun hin thazaang pek ka van in duh. A pakhatnak ah zeidah an kan ti ti si ahcun na taisawmh caah biatak ti a si. I pakhatnak hi kan phun ruk in a um i a pakhatnak le a pahnihnak hi le a pathumnak hi zeidah an si ti si si ahcun nangmah le keimah nih kan sining kan dirhmun maw kan sining kan takcung i a um dingmi kan sining sining dirhmun kha a langhtermi a si. Macun a panganak le a paruknak hi cu a lak in i lak dingmi pawl an si. Takcung i a um dingmi macun action a panganak le a paruknak hi cu action in langhter dingmi pawl khi an si. I cucu te cu hika hin van ṭhen ta ka duhmi a si. Pathumnak ah a timi cu zeitindah a ti ti si ahcun. Palinak e ka ngaithiam u, palinak ah a timi kha zumhnak kha phaw caah ti a timi zawn te kha hika zawn hin van a dang kan van kal hlan te ah van lak ka duh ta mi a um. I ma cu zawn te cu zeidah a si ti si ahcun Zumhnak kha a ti. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u a ti. I ken zungzal, i ken zungzal, i ken zungzal u law cu phaw cun a ti. Khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak him khawh hna lai. Nan rak him kho lai. Nan rak him kho hna lai a ti. A timi cu a palinak a hriamnam cu zumhnak kha phaw. Zumhnak kha phaw caah na zumhnak kha phaw caah i ken zungzal law a ti. Cu phaw cun a ti khuachia nih a ti mei bantuk a simi thal in an kah tikah khan na rak him kho lai ti a ti. Le cucaah cun hika a biapi tukmi nang le kei nih tu chun caan ah theih kan herhmi cu zei hlah si ti si cun khuachia nih hin nang le kei hi thah awk le nang le kei hi hrawh awk le nang le kei hi fir awk ah hin an kan bawh peng ko ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Johan pahra pahra ahcun khuachia Satan Satan cu fir duh le zeitindah a si thah duh le hrawh duh ah nan sinah a ra ti a ti. Mifir cu a ti. Sinatein Jesuh Khrih nih kei cu nun duhdim te nan hmuh khawh nakhnga ding caah ka rak ra ti a ti. Cu lawng a si lo Peter chung zong ah zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun nan ralpa khuachia nih a ti chiandeih bantuk in seh awkah an bawh ko hna ti an kan ti. Cucaah cun khuachia nih hin zeidah a tuah ti si ahcun nang le kei hi zeitik ah dah ka seh khawh hna lai, zeitik ah dah ka hrawh khawh hna lai, zeitik ah dah ka thah khawh hna lai, zeitik ah dah an thinlung ka hrawh lai, zeitik ah dah an ruahnak ka hrawh lai, zeitik ah dah an tuahsernak an i hngalh lo kar ka rak hrawh lai ti hi chiandeih bantuk in seh awkah an kan bawh ko. Cucun fir awkah an kan bawh, hrawh awkah an kan bawh, thah awkah an rak kan bawh ko. Cu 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 hika hi a chim duhmi kha si. Nan ral khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah khan ti a ti. An kan kah peng zeitik ah dah ka kan bawh caan rem kha a hawl peng i kah ding in an kan bawh. Kha an kan kah tikah khan nang le kei nih kan rak him khawh nakhnga ding caah khan Khrih kan zumhnak kha phaw bantuk ah hmang in kan rak i khamnak ding kha a biapi tuk ee ti hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu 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 philh hna hlah u siu. Cu ruangah cun Satan nih nang le kei cu zeitik dah caan ṭha ka hmuh lai, zei caan ṭha dah ka hmuh lai, aw hi zawtnak lio ah hin caan ṭha lak in zeitindah ka hrawh hna lai ti an kan bawh cuahmah lio ah hin an thinlung zeitindah ka lak lai, zeitindah an ruahnak ka lak lai, zeitindah an tuahsernak a ṭha lomi lei ah kaan al hlannak ding ca zeitindah ci ka thlak lai, ka hrawh hna lai ti hi an kan bawh zungzal caah hin ralring tein um u law, ralring tein nan um lawng si loin Bawipa nih an pekmi hna, an kan pekmi ralthuam kha hmang in cu ral cu rak i kham u, cu ral cu nang rak i kham, na chungkhur kha rak i kham. Hallelujah, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeicah ti si ahcun hi ral chungin nan luatnak cu Bawipa lawnglawng ah a si kha. Bawipa nih an pekmi hna ralthuam lawnglawng ah a si kha ti kha pei Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuchun caan ah nu le pa u le nau vialte hna atu kan tonmi harsatnak chungin atu i na ummi na tonmi harsatnak ngaihchiatnak lungretheihnak fahnak ṭah ai hramnak in luat na duh maw? Rak ka hal law luat ka duh tuk tiah kan ti hna lai. A duh lomi ahohmanh kan um lo. A si a hmaan tuk. Cu kan luat khawh nakhnga ding ca a biapi tukmi cu Bawipa nih a kan pekmi ralthuam nang le kei nih kan hmannak thawng lawnglawng in teinak luatnak tling kan hmu lai timi kha hika hin van chim ka duhmi a si. Luat na duh maw? Duh e. Na duh a si si ahcun hi ralthuam hi hmang ti khi a si ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha a si ne ahcun a pakhatnak ralthuam kha kan van zoh hna lai. A pakhatnak ralthuam cu taisawm caah biatak tiah a ti. Taisawm caah biatak kha taisawm caah khan biatak kha fek tein i sawm u ti a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah dah hika ah hin Paul nih hin ralthuam kong he pehtlai in zei ruangah dah Efesa khuami hna hi ca a kuat hna ti si ahcun kha lio chan ahcun Rom ralkap uknak tangah a ummi an si caah Rom ralkap hi ral a tei an tei taktak. a si, khuaruahhar a si. Ral an tei tuk, an sung lo, an kalnak hmun poah ah ral teinak an hmu peng. Cu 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 zeidah an teinak a si ti si ahcun an teinak biathli cu an ralthuam ah khan a um ee ti si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun Paul nih Efesa khuami hna ca a kuat tik hna hin ralthuam kong a chimh tik hna hin Efesa khuami nih an mitthlam ah khan an hei suai khawh colh. An mitthlam in fiang tein an hmuh khawh colh. Zei ruangah Rom ralkap pawl an sung lo i ral teitu an sinak ai thuhnak a biathli cu an ralthuam chung a si caah atu chun ni ah nang le kei zong nih Satan ral chungin kan tei khawh nak hnga ding caah cun hi Pathian nih an kan pekmi ralthuam hi a si ti kha fiang tein an hmuh khawh colhnak a si. Kha taisawm caah biatak nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawm u tiah a ti tik hna hin zei ruangah dah taisawm hi a pakhatnak ah a lak a chim timi hi a sullam a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah dah taisawm kong hi a chim ti si ahcun taisawm cu a thil vialte ralkap hna nih an taisawm kha fek tein an i sawmh tikah hin an thil vialte an luchin in siseh ma cu kho cun hika an taisawmh i an chiahmi an hriamnam an i kenmi an i kheihmi vialte siseh an ṭangphawn siseh an i hrukmi an i hrukmi ṭha tein a tlaitu le fek tein a tlaitu le zalong tein an cawlcangh khawhnak a si caah hin fiang tein kha lio chan ah mipi hna nih taisawmh Paul nih a hman tikah an i fian khawhnak a si. An mual a photer lotu an ral teinak ah a biapi tukmi an taisawmh a si kha a si. Rom ralkap taisawmh kan zoh tikah hin a chunglei ah hin an i ken zal tete tampi a um ti si. Zei ruangah dah zal tete tampi an tuah ti si cun kha zal tete chungah khan namfa tete hna an i chia. Ma cun ralram ah cun chuncaw nganpi zong kha an i phurh kho lo an bek ah khan an tu i a donghnak ah cun an riah hmun ah kir kho ti loin riahcaw zong van i chan kho ti loin an kalnak hmun ah an it i cuticun an um beh colh tawn le cu ruangah cun a biapi tuk ah cu a biapi tukmi cu an taisawm ah khan an ei dingmi tirawl a carmi pawl kha a carmi an din dingmi ti pawl kha maka kha an taisawm a chunglei ah hin a zal tete tampi an tuah i kha tirawl kha tampi an chiah piak hna ti si. Tampi an chiah lawng si lo an din ti zong kha fek thup in ai theih ti si. Cucaah cun an ral teinak ah an thilri vialte ral an ralthuam fek tein a tlaitu le a hrengtu lawng si loin an din ei an rawl a ṭam lo nak hnga ding caah ral an tei i an tha um khawh nak hnga ding caah tirawl an i kennak zong kha a si chih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha cu lawng a si maw si hlah e Israel mi phun kong kha lio ah khan Rom ralkap Rom uk lio chan kha van zoh tuah hmanh hna ucul na mitthlam khin van suai hmanh law video an i thlakmi kha na hmuh lai i cu video an i thlakmi na mitthlam ah khin van suai hmanh law zei thla na hmuh lai ti si ahcun angki fual pipi Jesuh Khrih chan ah khan an rak i hruk kha salong maw angki fual pipi an i hruk i kha angki fa fual pipi kha an tai an ṭem i an tai kha fik te i an ṭem lo a si si ahcun an nih kha an mualpho cu an kal tik zong an kal kho lo an kun tik zong ah an hni kha an i lam an kal tikah thli a hrang le khi a choih dih hna si lo maw an ning a sak tawn an mual a photer tawn hna. Cucaah cun an mual a pho lo nak hnga le an ning a zah lo nak hnga ding caah le an angki eih mi kha a feh khawh nak hnga ding caah zei hla si angki fual pipi an eih mi kha an tai ah khan dawh fek tein tai som an i som le an i ṭem cu kha an mitthlam ah kha kha fiang tuk in a lang. Cucaah cun biatak kha cu biatak cu na nunnak ah fek te i nai ṭem a si cun na ning a zak lai lo, na mual a pho lai lo, na rawl a ṭam lai lo tinak kha si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha kha na taisom kha zeidang hriamnam vialte a tlaitu a si caah kha taisom kha a pakhatnak ah biapi tuk in a chimmi a si. Kha kan van zoh hmanh hna lai. Na taisom caah biatak tiah a ti. Biatak cu nan hngalh lai i Jesuh Khrih nih zeitindah a ti kha biatak nih cun an luatter hna lai ti si. Kha biatak nih khin kan nunnak ah luatnak an kan pek. I cu biatak cu zei si kha kan van zoh ta hna lai mu. Lamkaltu 17 lamkaltu 17 pahra 11 kha kan van rel ta hna lai. Zan a si zan a si cangka tein unau pawl nih khan Paul le Silas cu a ti Beria khua ah an kalter hna. Khika an va phak tikah Judah mi pumhnak inn ah khan an kal a ti. Khi. Khika mi hna cu Thessalonika khuami nakkhan an lung a kau deuh. An chimmi kha lungtho ngai in an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw si taktak lo ti hngalhnak caah nifa tein Cathiang chung kha an kawl lengmang ee ti. Hallelujah! Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Timote kuat hnih pathum hleiruknak. Timote kuat hnih pathum hleiruknak. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuahhnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah, palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Biatak cu zei hlei a si ti cun Pathian bia kha a si ko. Cu Pathian bia biatak nih cun cu Pathian bia biatak cu nan hngalh lai i cu nih cun luatnak an pek hna lai a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu biatak nih cun zeitindah a ti ti si ahcun cu biatak nih cun na nunnak ah ṭha tein na rak i rel peng i cu biatak in na nun na cawm a si tikah cun cawnpiaknak a hmaan lomi nih na nunnak an hrawk kho ti lai lo tinak kha a si cu. Zohhmanh law, Paul, Paul le Silas kha Berea khua an va kal ciammam i an hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun Thessalonika khuami nak an an hngalhnak a kau deuh, an ruahnak an hmuhning a kau deuh. Zeitindah a ti ti si cun Paul le Silas nih cawnpiaknak an tuah cuahmah liomi hna kha Cathiang chungah hin a um taktak maw um taktak lo? Hallelujah! Pathian bia chungah hin a um taktak maw a um taktak lo ti kha fiang tein lungtho tein an ngeih lawng a si loin Paul nih a chimmi kha a si taktak maw a si taktak lo ti an hngalhnak ding ca khan Cathiang kha nifa tein an rel zungzal e. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun cu biatak cu a biapi tuk na nun ka nunnak hin. Pathian biatak hi kan nunnak ah hin kan hriamnam ṭha bik i kan i tlaih lo i hi Pathian biatak nih na nun ka nun an kan hruai lo a si si ahcun zohhmanh ral kan tei kho lai lo nang le kei cu kan dirhmun a fek kho lai lo. Kan ning mualpho ning zahnak ah kan kal zungzal ko lai. Cu ruangah cun pei Paul nih Timote a timi cu zeitindah a ti ti si ahcun kha a ti zoh hmanh hi Pathian bia hi a ti. Hi Pathian bia hi Bawipa nih thaw thaw a chuah hnawhmi si. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si a ti. Cucu thaw a chuah mi cu biatak kha biatak timi biatak caah taisawm na taisawm caah biatak a timi hi biatak hi kan taisawm bantukin kan nun vialte mualpho lo ding le ṭam lo ding in a kan ṭemṭawn dihtu zeizong vialte fek ṭhup in an kan hrengtu hallelujah na taisawm caah khan biatak i ken. Hallelujah. Pathian bia i ken. Zeicahtiah cun cu Pathian Pathian nih i Cathiang cu thaw a chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak ca le a ti. Biatak i an kan cawnpiaknak ca lawng si lo. Cawnpiaktu ka ngeihmi thawngṭha, tuchun ah kan chimhmi hna thawngṭha, kaa dang hmun dang in na rak ngeihmi thawngṭha hi biatak a si maw si lo, ai palhmi a si maw, a taktak a si maw si lo timi cawnpiaknak kha e a caan ahcun minung kan si cu i palh khomi pei kan si cu. Minung ruahnak ai palh khomi a si cu. Kan i palh khomi kan i cawnpiaknak kan lak ning kan kalpi ning ai palhmi kha e ma hi ai palhmi pei si hi remh pei a herh hi timi vialte a kan hngalhtertu cu zeidah a si ti si cun Pathian bia si ko. Hallelujah. Cathiang a si ko. Cucaah cun tuchun ni ah nang le kei Bawipa nih a kan pekmi ralthuam a biapi tukmi Cathiang hi nang le kei nih zeitindah kan hman le nang le kei nih zeitindah kan i nunpi ti hi a biapi tuk hringhran. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei a biapi tukmi cu Bible rel hna hi a biapi tuk. Hallelujah. Atu lockdown chungah stay home Bawipa nih caan saupi an kan onh le hi caan saupi an kan onhmi chungah hin minung phun hnih in an um. Minung phun hnih in hmuh khawh an si. Cu minung phun hnih in hmuh khawhmi cu phun khat cu zeithlah an si ti si ahcun Bawipa nih hi lockdown timi stay home timi hi amah hi i hawikomhnak ah innchungkhur khar Pathian bia in fek tein kan dirnak ding ca i pehtlaihnak ah i hawikomhnak amah Pathian bia in caan ṭha an kan pek a si. Bawipa nih a dawtmi hna a fale cu dinh caan a serpiak hna tiah Cathiang chungah kan hmuh bantukin Bawipa nih an kan dawt tuk caah kannih cu dinh caan an kan serpiak tiin an i dinh caan Bawipa nih a serpiakmi hna dinh caan cu Cathiang relnak le hallelujah Cathiang in innchungkhar khar fanu fapa i sersiamnak le thinlung sersiamnak le nun i sersiamnak le thazaang i peknak le i hrim ṭhannak a hmangmi phun khat an um. Phun khat cu zeidah an si ti si ahcun Bawipa nih hin a ka dawt caah dinh caan a ka pek ti hngal loin van ṭhat tiah kan ti le hi dinh caan hi zu le sa einak video zohnak Facebook a phunphun mi soinak kha pumsa duhnak caan hmannak caan ah kan hman. Kan nun kan thlarau nun a thi a thahnak ding a thihnak ding caah kan caan kan hman. Ngaihchia tuk a si lo maw? Tuchun caan ah hika hmun ah live kan rak kan zohtu nu le pa u le nau vialte hna nan nih stay home lockdown a dih cang maw? Kan nih Denmark cu a dih cang. Siang kan kai cang, rian ṭuan hram kan thok cang. A dang tete zong university zong atu hi an van on thluahmah i an kir thluahmah ṭhan cang lai. Asine ah te kha Malaysia ummi hna nan nih rian nan ṭuan cang maw? Europe kha ram cheukhat a ummi hna nan nih zeidah nan lawh cio? Australia lei te, Laitlang lei te, US lei te, Canada lei te zeidah nan lawh ve cio? Kha tu minung phun hnih lakah hin aw kan caan hi mu Pathian bia relnak le thazaang i laknak le innchungkhur khar nun i sersiamnak i kan hman khawh a si cun zeitluk in dah thlaw a chuakmi innchungkhur khar kan si hnga. Cuti si loin hi kan caan hi mah pumsa duhnak le rawhralnak le nu le va i ṭhennak, innchungkhur khar i siknak, i theihthiam lonak, mitthli tlaknak, thihnak, sungzatlaknak hna i kan hman a si si ahcun ngaihchia tuk a si. Ziah hawi dang zong ti thlaphuah thiammi nih cun hawi dang zong an pupa ro a si ve hlei ṭung lo. Innchungkhur khar in an um. Hallelujah. Innchungkhur khar nuam tein an um. Khrih chungah an i nuam, an i leng. Aw a va nuam ee Bawipa he nun cu tiah innchungkhur khan ah hlan sak i Pathian an thangṭhat lio ah ziah an pupa ro hlei a si ve ṭung lo ziah nang chungah kan chungah ziah zu le sa le hi hawi dang nih Pathian i pehtlaihnak le innchungkhur khar i dawtnak le i sersiamnak ah an hman cuahmah lio ah zeitindah nang le kei vial ziah zeitindah rawhralnak le mitthli tlaknak le i ṭhennak le fahnak zawtnak tu ah kan caan hi kan hman ning a si lai. Ngaihchia tuk a si lo maw? Cucaah cun atu caan ah kan thazaang pek kan duhmi hna cu atu bantuk in mithmuh lo ral kan doh cuahmah lio ah le pumsa nih ral a doh cuahmah lio, zawtnak ral a doh cuahmah lio ah, Satan ral a doh cuahmah lio ah, ngaihchiatnak ral kan doh cuahmah lio ah, kehkuainak ral kan doh cuahmah lio ah, mitthli tlaknak ral kan doh cuahmah lio ah, lungdonghnak ral kan doh cuahmah lio ah, depression kan doh cuahmah lio ah, stress kan doh cuahmah lio ah hin a biapi tukmi cu a pakhatnak hin Pathian bia simi kan hriamnam hi i put tuah hna usih law hi Pathian bia in atu bantuk kan caan sunglawi hna hi cu Pathian bia relnak in hmang hna usih law. Hallelujah. Cu Pathian bia he amah Bawipa Thiang Thlarau he i hawikomhnak hriamnam kha i lak tuah hna usih law khuaruahhar in na chungkhur khar ka chungkhur khar ah ral teitu kan si ko lai ti kha hika hmun ah a pakhatnak ah thazaang pek ka van in duhmi hna si. A pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu ṭangphaw caah dinnak tiah a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ṭangphaw caah dinnak. Na ṭangphaw caah dinnak tiah a ti kha. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u tiah a ti. I ṭangphaw hika na ṭangphaw caah dinnak kha i benh tiah Paul nih hika hmun ah hin an kan cawnpiak. Zei ruangah dah ṭangphaw cu an i hruk ti si ahcun hika an ṭangphaw hrukmi hi ai dang cio. I Rom ralkap Rom ralkap thuam hi pawng 70 hrawnghrang rit ti si. Khuaruahhar si tuk lo maw? Pawng 70 cu a tam tuk lo maw? Pawng 70 hrawnghrang a rit i hi pawng sarih hrawnghrang a rit mi ah hin a rih biknak cu khoika ah dah a um ti si cun a ṭangphaw ah hin a si ti. I hi ṭangphaw hi Rom ralkap pawl hna nih an ral teinak ah a mak taktak mi an i khamnak pakhat a si. I cu an ṭangphaw cu zei in dah ser a si ti cun a phunphun in an ser. Dar hna nan ser, a cheu nih cun saphaw hna nan ser, a cheu nih cun thingphaw hna nan ser, a phunphun in an ser ko. Natein a biapi bikmi cu zei hlah si? Cu ralphaw cu an i thuamnak cu khoika hlah si ti si cun hika an ṭangphaw vialte hi a kham dih cikcek. A kham dih cikcek caah khan ral nih zei kan fei in an rak kah hna tikah khan a hlan kho lo. A rak hlanh khawh lo tikah kha hi an ṭang ah cun zeidah a um? Minung nih organs kan timi pawl kha kan thin, kan cuap, kan lung a si lo maw? Kha kha pawl kha pei an um dih cu kan chungril pawl umnak a si. Cu kan chungril pawl umnak hi na thin hi hmaka hi na ral nih khan in kheng tuah sehlaw cu zeihmanh a um ti lo, na thi colh ko lai. Zei ruangah cucu kan thin kan thin lungphu sa kan lung ai pamh cuahmah mi lungthari a cah i keklak in zei kan ti lai an ka a si si ahcun minung nunnak a him ti lo, a thi ko. Cu ruangah a biapi tuk in ral ralkap nih an i khammi a biapi tuk i an chiah caah a hlei in a rih khunnak zong kha a si. Hika an ṭang i an i khamnak an i khammi kha an ṭangphaw kha zohhmanh u law zeidah a um ti si cun hi kan ṭangphaw kan thinlung hi kan ven ding hi a biapit tuk zia kha thlarau ram ah Paul nih an kan cawnpiak mi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na thinlung na lungthin ka lungthin kan rak ven hi a biapi tuk Pathian bia in. Zeidah a si? Emotional feeling pawl hi zei in kan thinlung in a rak rami a si. Cu lawng a si maw? Zeitindah phungchim phungthluk bia nih a ti ti cun na thinlung kha ṭha tein veng a ti. Cuka hmun cun nunnak cerhti a pawt kha ti a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun a biapi tuk hi kan thinlung hi kan ven hi a biapi tuk. Zei ruangah nunnak cerhti a pawtnak Pathian he kan i pehtlaihnak thlarau nun in kan i pehtlaihnak a muru bik kha a si caah khan cucu cu dinfelnak in na ven a herh ti kha hika hin Paul nih an kan cawnpiak mi a si. Dinfelnak in na thinlung na ven lo a si si ahcun mu Satan a ral an kan kahnak Satan nih sual an kan phawtnak kan i veng kho lai lo. Hallelujah! Cu ruangah cun hi kan i ven khawh nak hnga ding caah cun Hallelujah! Pathian nih an kan pekmi ṭangphaw caah dinnak kha na nun ka nunnak kha kan i tlaih ding le fek tein kan dirpi ding kha a biapi tuk. Dinfelnak um lo cun Pathian kan tong kho lo cu te. Hallelujah! Dinfelnak cu Pathian nih a ṭat lawng a si lo thlaw a chuahmi zong a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dinfelnak kong hi Monica pa zong nih voi tampi hi a chim i kan thawngṭha chimmi nan ngaih a si cun dinfelnak kong tampi nan hmuh lai. Zei ruangah ti si ahcun dinfelnak a biapi. Zei ruangah dah a biapi tuk ti cun Pathian he kan i pehtlaihnak ah thianghlim te le i phuhrunnak zeihmanh um lo tein awṭawmnak zeihmanh um lo tein Bawipa sinah an kan phakpitu cu dinfelnak hi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A leng i dinfelnak in chunglei nih mi i hmuh khawh lomi kan dinfel te le thianghlim tein nun kan rak um hi pei a biapit tuk cu. Zeitluk hmanh in a leng in zoh dawhmi, zeitluk hmanh in thil lianngan a tuahmi si hmanh usih law, chunglei ah dinfelnak le thianhlimnak nun a um lo si si ahcun Bawipa he kan i pehtlaihnak a fek kho lo. Thla kan cam tik zongah Pathian nih an kan leh lai ti zong kan i ruahcham ngam lo. Zei ruangah dah thla kan cam tikah Bawipa nih an kan leh hrimhrim lai tiah zakhat ah zakhat in zumhnak kan neih le cu zumhnak kan neih bantuk tein Bawipa nih thlaw a chuah ti si cun dinfelnak kan ṭan ruang le thianhlimnak nun in Bawipa kha thinlung thiang ruahnak thiang Bawipa kha kan rak pehtlaih caah a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu thianghlim tein nun pehtlaihnak cun pei Bawipa nih kan thlacamnak an kan leh tikah khan nangmah le keimah zong lawmhnak kan khah lawng si loin zum lotu hna lak i kan cawlcanghnak lawngah si loin kan fanu le kan fapa kanmah kan hrinmi kan fanu le kan fapa mithmai hrimhrim zongah hin an hmuh tikah le an nunnak ah nifatin tein an zoh tikah hin ee tiah Pathian ṭihnak zong kha an nei le Bawipa duhnak i i bochannak thinlung zong an ngei ve le an nunnak ah zeitluk in dah thianhlim nun le dinfelnak nun ah ka nu le ka pa nih an kalpi tikah ka nu le ka pa nih an ṭan tikah zeitluk in dah thluachuahnak um le hnangamnak a um le lawmhnak in kan khah hi ti kha mit in fanu fapa nih inn le lo ah khan an rak hmuh peng le cu mit in an hmuh peng le cu an nun nih a teh tik caah zei si ngakchia cu an ngakchiat lio tein an nun nih hmuh lengmang mi le an hna nih theih lengmang mi le. An mit nih an kut nih a tongh lengmang mi nun in an ṭhan i cu nun le zia le za cu an ngakchiat lio tein an hmu i an i ṭhanpi tikah an upat tikah an kaltak lo ti a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu caah atu caan ah nu le pa unau hna nangmah ca lawngah kha dinfelnak Bawipa he kan i pehtlaihnak le Bawipa sin i kar kan hlannak Hallelujah kan nunnak kha kan cam tik zongah Bawipa nih a theih ko a hngalh ko timi nun in kan thlacamnak kan zumhnak a feh lawng a si loin kan fanu le kan fapa hrimhrim zong biatak chung i a hruainak nak kha dinfelnak a si zia kha. Hallelujah. Hallelujah. A biapi tuk. A biapi tuk. A biapi tuk. Cu nun cu nang le kei ca thlaw a chuak bik mi, thluachuah ngan bik mi kan i co ding khi a si ko lo maw? Midang tampi Pathian le i kar kan hlanpi khawh hna lo le kan hruai khawh hna lo hmanh ah kanmah kan pum cung chuak kan thi kan san ai semmi kan fanu kan fapa kan u le kan nau tal hmanh cu dinfelnak le thianhlimnak nun kan ṭannak nih biatak chung i a nunnak a hruai hna ding si cun zeitluk thluachuah dah a si. Cu ruangah cun a biapi tuk. Na nun kan nunnak ah zeidah a si? Phaw caah kan ṭangphaw caah dinnak, hallelujah, ṭangphaw caah dinnak kha nang le kei nih nifatin kan nunnak ah kan i hruk i kan i kalpi ding a si kha hika hmun hin a biapi tuk hringhran. Kha dinnak tiah kan ti tikah hin a ngaingai te ti si ahcun nang le kei cu dinnak cu a hruk in i hruk in ai in ai in a phur in i phur in i kalpi ti kha ka ti ning si lo. Zakhat ah zakhat in nangmah le keimah cu kan ding dih kho lai tiah ka ti hrimhrim lo. Vawlei ah kan um minung kan si caah kan i palhnak caan cu tampi um ko lai i asina belte atu caan ah hi dinnak ka laknak hi zei ah dah ka laknak ka van lak duhnak a si ti si cun Cathiang chungah an kan cawnpiakmi ah khan a si. Cathiang chungah cu dinfelnak a co Pathian nih a cohlanmi cu dinnak cu khoika an dah a rat ti si cun nangmah le keimah nih kan i thiamconak le kan tuah kan sernak ah khan a si loin Khrih nih an kan pekmi nun in aw nangmah le keimah kha kan i hmuh i cu kan i hmuhnak nun in kan i nunpimi kha ka chim duhmi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitindah a ti ti si ahcun Korin kuat hnih dal nga cang 20 le cang khatnak ah cun Khrih cu a ti sualnak zeihmanh a ngei lo a ti. Sualnak zeihmanh a ngei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu sualnak a ngei a ngei lo. Nangmah le keimah pei misual cu kan si ko cu. Nangmah le keimah misual kan si. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmhter i a ti. Khuaruahhar a si. Nangmah le keimah kan sualnak vialte, kan tlamtlin lonak sual vialte kha zeitindah a tuah ti cun Pa Pathian nih khan Khrih kha a hrawmhter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrih a dinnak kha na nun ka nunnak ah kan i hrawm ve. Hallelujah. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nangmah le keimah nih cun dinnak kha phur in kan i phur i felnak dinfelnak kan i phur tikah hin mu a har tuk cu te. Zei ruangah khani khan kan i zuamnak le khanni khan kan nunnak ah kan zumhnak ah hmailei ah kar an kan hlang kho lo tertu a cang tawn. Cu ruangah khangkha dinnak kha nangmah le keimah i phurh salun cu Khrih i a kan pekmi a kan tuahpiaknak cang kha nang le kei nih cun pei kan nunnak ah kan van i hruk i kan van i benh tik i kan nunnak ah kan i kalpi tikah khan teinak na nun kan nun i kan hmuh i kan fale zong nih cu an kan zoh tikah cu nun in an duh i an hawile kan hawile tiang nih cu nun in kar an hlan nak hnga ding caah aw Bawipa kha an nunnak i an rak sawmnak a si ve cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun kan hriamnam ah a biapi tukmi cu a pakhatnak ah biatak a simi Cathiang Pathian bia kha na nun i ka nun i kan khahter lawng a si loin a pahnihnak ah dinfelnak kha kan i hruk i kan nunnak ah kan kalpi ding a si ti kha hika hin a pahnihnak ah van chim ka duhmi a si. A pathumnak ah kedenh caah daihnak thawngṭha chimnak thathawhnak kha i hruk u tiah a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Timote kuat hnih pali pahnih ahcun zeitindah a ti ti si ahcun phung kha chim hna, a caan a rem zongah a rem lo zongah chim hna, al a herh ahcun al hna, chimhhrin a herh ahcun chimhring hna, a nawl in nawl a herh ahcun nawl hna law lungsau thunfual in cawnpiak hna. Hallelujah! Na kedenh caah daihnak thawngṭha chimnak thathawhnak kha i denh. Cucu zei ruangah dah kedenh hi tahchunh a si ti si ahcun kedenh denh lo in leng ah kan chuah ngam ṭung lo e, kan kal ngam ṭung lo. Kan ngakchiat lio ah kedenh denh lo in rak um tawn a si ko. Kedenh denh lo in a nuam kan ti tuk lio caan a um. Sina belte in kedenh kan i denh lo tikah zei bantuk ṭihnung dah a rak ra ti si ahcun thlalang hna nih an kan chunh, hling hna nih an kan chunh, lung hna nih an kan ah. Leiphut vialte kan ke ai benh dih le kan kedil vialte a kek dih le a thi chuak dih cikcek, a phing dih cikcek kha. Cu tikah kan pum kan taksa nih a tuar kho tawn lo. Cuticun pei ke chung an septip an lut ciammam le minung tiang kan thih phahnak khi a si cu. Le cu ruangah hi ka han Paul nih biapi tuk i a chimmi cu na kedenh caah ti hi kan kedenh caah hin thawngṭha chimnak thathawhnak kha i hruk uh ti an kan ti tikah hin Pathian bia chim hi na nun nangmah na nun na chim tikah nangmah na nun caah thazaang ai lak lawng si loin ṭhawnnak an pek lawng si lo na chimhmi hna nunnak kehkuainak le rawhralnak le thihnak chungin Bawipa nih a khamh hna kha a chuah hna kha cu ruangah cun cu kedenh cu i denh law na kalnak hmun khat kha cu kedenh he cun leng khoi zai ka kam kan kalnak poah ah kedenh he kan kal salo maw? Cucu he cun cu thawngṭha he cun kal tuah chim tuah ti khi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei Paul nih Timote cu a caan a rem zongah a rem lo zongah thawngṭha kha chim zungzal ko ti a ti cu. A le herh ahcun al ko, chimhrim a herh ahcun chimhrim ko hna. A nawl in nawl ahcun a nawl bak in nawl ko hna ti a ti. Atu caah thawngṭha chimnak, thawngṭha chim thathawhnak kedenh hi caan tampi cu zumtu hna nih kan ruahmi cu atu bantukin thawngṭha kan chimhnak hna, pastor pakhat nih thawngṭha a chimmi hei ti bantuk, cawnpiaknak hei ti bantuk, evangelist i thawngṭha chimnak pawl lawng hi thawngṭha chim kan ti ti khan kan mitthlam ah hin a cuang tawn. A ngaingai ti ahcun kha lawnglawng kha kan mitthlam i a cuan ding a si theng lo. Zei ruangah ti si ahcun thawngṭha kan chimnak ding kan mission fund a ngan bik cu ṭha tein van ngai hmanh hna usih nu le pa hawikom dawt vialte hna kan innchungkhur khar hi a pakhatnak ah a biapi bikmi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na fanu na fapa, ka fanu ka fapa, kan u kan nau, kan nu kan pa Pathian dawtnak thawngṭha a thei rih lomi hna lakah hin cu kan thathawhnak thawngṭha thathawhnak ka denh kha kan i denh lengmang i kan chim i thazaang kan pek hna a herh ti kha hika hin a pathumnak ah van chim ka duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na fanu na fapa nangmah hmanh nih na cawnpiak khawh lo a si cun zeitindah na pastor nih cun a cawnpiak khawh lai i nangmah hmanh nih na chimhhrin khawh lo a si cun zeitindah midangpi nih cun chimhring hna seh ti na duh? A caan ahcun nu le pa zong hi kan ti tuk tawn. Zei ruangah kanmah hmanh nih kan chim huam lomi hna, kanmah hmanh nih thla kan campiak huam lomi hna, kanmah hmanh nih kan cawnpiak huam lomi hna khi dawh pastor te le hruaitu upa te rumro hi he tiah maw kan phurh hna cu aw. Khatakhan a si awk a si lo. A ngaingai te ti si ahcun hika ah Paul nih an kan cawnpiakmi thawngṭhat na ka denh ca thawngṭha chimnak thathawhnak i denh ti an kan timi ka denh hi a ngaingai te si ahcun Khrihfabu ca le khi zum lo tu hna le ka dang hmun dang ca lawng ah a si lo cu na innchungkhur khar ka innchungkhur kha na fanu na fapa kan nupi kan pasal le kan nu le kan pa le kan u kan nau ca hrimhrim zong ah hin cu thathawhnak cu an ngeih duh pek ngeih duh lo pek ah hallelujah hallelujah a caan a rem pek a rem lo pek ah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. A herh le chimhhrin an herh le an herh ning in chimhhrin ko hna sih. A nawl an herh le an ngeih duhnak kha ding caah a nawl te an nawl hna sih chimhhrin ko hna ti cu pei an kan cawnpiak mi a si cu. Cu hriamnam cu i put u law cuti nan i put tikah cun nang nan nih chungkhur khar cu ral teitu nan si ko lai ti khi an kan cawnpiak mi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Na fapa a duh le duh lo zongah, na fanu a duh le duh lo zongah Pathian bia ngaihpi. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A caan a rem pek a rem lo pek zongah, a caan a rem pek a rem lo pek ahcun na zoh i a herh ko na ti si ahcun a herh sing le tlaih bawh zong in hallelujah ngaihpi ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tlaih bawh in Pathian bia cu cawnpiak ko. Hallelujah. Zeidang zeidang hmanh ahcun pei he ti cun kan i chimhhren le kan i sik le kan i vuak ah tiah kan i kan i tlaih nenh cu tiah kan i tlaih bawh kan i ṭem bawh cu tiah Pathian bia zungzal nunnak an conak hnga ding ah cun i tlaih bawh zongah he ti i an nawl i i nawl pat zongah a si ko lo maw? A herh ning in thazaang i pek zongah i pek phu a si ko lo maw ti kha hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. A palinak zumhnak kha phaw caah ti a ti i cu phaw cu ka chim cang kha. Cu phaw cu hika hin a rel zong ka van rel cang caah a hmasat deuh khan ka van chim cang caah khan tampi ka chim ti lai lo. Hebrew hleikhatnak na rel a si si ahcun zeitluk in dah kha hlan ah zumhnak in kar a hlangmi nu le pa vialte Abraham a si ah Enoch an si ah Noah a si ah David a si ah Elijah te pawl an si ah Jacob te an phunphun zumhnak kan pa le hna atu ah biakam thar a kan ṭial piaktu Paul a si zongah Johan te an si zongah kha Jesuh Khrih a zultu pawl hna vialte zumhnak an rak ngeihnak zeitluk in dah an nunnak ah hallelujah khuaruahhar in harnak fahnak an tem in zongah cu an zumhnak kha fek tein an rak i tlaih tikah zei bantuk thil dah a chuak ti si ahcun tuchun ni ah nang le kei cu biatak chung an kan luhpi zungzal nunnak an kan hmuhternak ah a cang. Hallelujah. Zumhnak cu an hriamnam cu pei fek tein an rak i tlaih cu. Khuachia nih thal mei bantuk thal in a rak kah tawn hna kha te. Ziah kha Hebrew 11 chungah an zumhnak ruangah annih cu hlua in cheu hnih hna pei an rak ah hna kha mei hna in pei an rak khah hna an rak khangh hna kha tisa hna in pei an rak chum hna chiti hna in pei kio an rak i an rak i an rak i huah kha zeitluk in dah a hlan lio zumtu hna zeitluk in dah an rak temtuarnak timi cu kan rel a si cun cauk zong rel ding tampi an kan chuahpiak i na rel khi cauk an relmi khi cu um rih seh Bible cung hrimhrim kan rel tikah zeitluk harnak le fahnak dah an ton timi kha tampi na hmuh ko lai kha sihmanhsehlaw cu tluk harnak mei alh in mei alh in khuachia nih a rak kah ko hna nain natein Pathian an zumhnak in an rak i kham zungzal. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tikah teitu an si lawng si lo. Tuchun ni tiangah nang le kei kan nunnak ah zungzal nunnak an kan cotertu zumhnak biatak kha kha zumtu hna Pathian Khrih a rak zultu hna fanu fapa hna nunnak in nang le kei kan rak comi a si. Vawlei a hmun tiang cu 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 a si zungzal ko lai. Cucaah cun nang le kei a biapi tukmi cu zumhnak hi kan i tlaih hi a biapi tuk hringhran. Kha a panganak kan caan a kal thluahmah caah rang deuh in van kal hna usih law. A panganak ah cun zeidah a si ti si ahcun Cun luchin caah khamhnak kha i chinh u tiah a ti. Luchin caah khan khamhnak kha i chinh u tiah a ti. Kha Efesa dal hnih caang riatnak in caang kuanak tiang kan van rel tikah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Hallelujah! Khamhnak nan hmuh cu nanmah tuahmi a si lo. Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i phorhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah tuahnak thawngin nan hmuhmi an a si lo ee. Hallelujah. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Na luchin ca hin khamhnak kha i chinh ti si. Hallelujah. Rom ralkap pawl an luchin cu zeitindah a um ti cun an mit hi a lang i hika an calpadah he ai chin i an hnar in hika an a rak ra hika an hnar tiang ai chin hika an an ka an tihin an chin an hmai hi an hu an hnakhaw zong a huh dih i hika an hnulei an hngawng tiang hi a huh dih. Zei ruangah dah mah bantuk cu an i khuh ti si ahcun hika an an hmailei tiang hi an phih dih. An calpadar fei in a him khawh nak hnga ding ca, an phusi fei in a him khawh nak hnga ding caah kha kha vialte kha an i khuh dih, an hnaw an i khuh, an hnu lei an hngawng tiang an i khuh dih i an angki tiang khi a va tla. Cu ruangah cun a safety tuk ah hin an lu kha zeitluk in thal in an kah hna zongah khan zeidah a si, an luchin kha a ṭhat tuk tik caah khan an lu ai khawng kho lo. Hi ka an thlarau mit in Paul nih zeidah an kan cawnpiak ti si ahcun na khur khuaruahnak hi ṭha tein veng tinak hi a si. Na mitmu ṭha tein veng, na hnatheih ṭha tein veng, na thli dawpnak, na hmur, na din einak ṭha tein veng tinak hi a si. Hi kan lu caan cu kan khamhnak cu kan i chimh ding a si ti kha hi kan thazaang an kan pekmi si. Hallelujah. Zei ruangah a caan ah cun mu Satan rian ṭuannak hi a phunphun in a ṭuan tawn. Zeitindah kan khur khuaruahnak ah a rak ra tawn. Kan sualnak thil ṭhalo kan van tuah sual ahcun ee nang cu Pathian nih an hlawt cang tiah kan ti. Silo maw? Bible hna kan van rel lo deuh tikah khin zei thla si? Ee kei cu Bible ka rel lo nai kan hrawng cu thlacam ka dai thlang. Nai kan hrawng cu Bible rel ka dai thlang. Nai kan hrawng cu kan nun cu tin cun a um le ee Pathian nih ka thlacamnak zong a ka theih piak ti lai lo. Ai Bawipa nih a ka daw lai lo. Bawipa nih ka thlacamnak zong a ka let ti lai lo. A si ko lo ma cu? E, a caan caan cun Bawipa nih a ka hlat cang rua, Bawipa nih a ka kaltak cang rua ti bantuk ruahnak kan nunnak ah kan nei tawn. Cu lawng a si lo, ruahnak ṭhalo a phun phun zong hi ka han a rak lut tawn. Le cu ruangah cun zeitindah a ti ti si ahcun a si lo e ti Bawipa Pathian nih khamnak an pek nak la cu nanmah nan tuahsernak le nan i zuamnak thawng a si ṭung lo nan chawva ruangah a si lo khatlai kan chim a si ahcun chawva tampi cheuhra cheukhat na pek khawh ruang zong a si lo mission tampi na thlah khawh ruang zong a si lo si ko lo ma cu Hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh thawngṭha na chimmi pastor na si ruang zong a si fawn lo tinak khi a si evangelist na si ruang zong a si fawn lo khamh na si cu Mi kha mission tampi na va thlah ruangah zongah a si hlei lo khamh na si cu. Ngakṭah tampi na cawn ruang hna zongah khamh na si kha a si hlei lo. Zu na din pah cuahmah zongah, sa na ei pah cuahmah zongah, thil ṭhalo na tuah cuahmah lengmang zongah, mi na hlen pah cuahmah hna zongah, lih na chim pah cuahmah zongah, na fir pah cuahmah zongah, zei bantuk minung na si hmanh ah Bawipa nih khamhnak an pek cu nangmah na tuahsernak ah khan a si lo ee. Khamhnak timi cu laksawng kha a si ko tiah ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun cu a kan pekmi laksawng cu nang le kei nih kan i chinh a herh. Kan khatlei kan chim si cun kan lu, kan thluak, kan khur khuaruahnak nih ka tuahsernak thawng in a si lo hi. Bawipa nih keimah ka si caah a ka dawt i zei bantuk dirhmun i ka um zongah Bawipa nih a ka dawt ko. Ka auh tikah a ka chuah lai, a ka bawmh lai, a ka luatter lai timi kha na nunnak ah na hriamnam ṭha bik ah i put ti kha hi kan cathiang nih an kan sawmmi a si ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu caan ah nu le pa hna, u le nau vialte hna thazaang pek kan duh hna. Atu ah zu sal ah a tangmi na si maw? Atu ah zu sal ah a tangmi na si maw? Atu ah hin lihchimnak sal ah a tangmi na si maw? Mihlen lawngnak sal ah a tangmi na si maw? Atu ah hin hnachuahnak sal ah a tangmi na si maw? Atu ah hin ṭihnak phannak tangah a tangmi na si maw? Zawtfahnak tangah a tangmi na si sual maw? Zei bantuk tangah dah atu ah hin na tan? Atu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nih luatter an kan duh. Hallelujah! An kan pekmi khamhnak hi kan thlarau nih zungzal nunnak a co lawng si loin na taksa vawlei cung i na nunnak hrimhrim ah luatnak kha vialte chungin luatnak kan conak hnga ding caah Pa Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih kha nangmah le keimah caah an kan pekmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei cu khamhnak caah cun luchin ca khan cu na khamhnak Bawipa nih an pekmi khamhnak kha na tuahsernak thawng na si lo laksawng a si an dawt caah a si ko cucaah cun i ken zungzal na ral teinak a si kha i ken ṭihnak chung na luatnak a si kha Bawipa na auh tikah an luatter kha hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh teinak nun ah an hruai kha zu le sa sal i na tannak chung khan Bawipa ka khamh tuah ka luatter tuah tiah kha an pekmi laksawng kha na nai lak i Bawipa na fuh tikah khan Bawipa nih luatnak an pek kha zeitik hmanh ah philh hlah timi ralthuam a biapit tuknak khi Paul nih hika hin Efesa dalruk chungah an kan cawnpiakmi a si cu Bawipa nih sunparnak co ko seh a sunglawi tuk hringhran khuaruahhar vel khuaruahhar a dawtnak a thuk in a lian ngan hringhran dah Hallelujah nu le pa u le nau vialte hna na tannak sal chungin Bawipa nih an kan khamhnak hi ka chim cang kan thlarau ca lawng a si lo e kan taksa hrimhrim zong hi Bawipa nih a khamh caah hin philh hlah cu kan hriamnam cu i ken hna usih law Bawipa hi panh hna usih law au ko hna usih kan luatnak kan teinak a si ti kha hika hin a panganak ah van chim ka duhmi a si. A donghnak ah a paruknak ah van chim ka duhmi cu vainam caah Pathian bia kha i ken u ti a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mi hi vainam caah Pathian bia hi thawngtha ka chim cang i YouTube zongah ka van thlah ka van chiah lengmang cang i tampi ka chim ti lai lo. I a ngaimi zong tampi nan rak um ti kha ka hmuh tikah kai lawm taktak a si. A thar in YouTube ah kan chiah i Gospel Revival Ministries timi kha na on a si si cun kha khan tampi YouTube ah kan thawngtha chimmi kan chiahnak a um lai i makha khan Pathian bia vainam ca Pathian bia timi ka chimmi thawngtha kha makha khan thazaang lak a hlei in na duh a si ahcun rak ngai chih ve te law ti kha hika hmun hin ka van in sawm i tampi hi kong hi cu ka chim ti lai lo. Hika hin Hebrew 4:12 nak ah cun zeitindah a ti ti cun Pathian bia cu a nung i a ṭhawng a ti. Kap nih har vainam nak in a har deuh. Hlel lak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang hliah le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih cikcek i hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeidah a kan ti ti cun vainam caah Pathian bia kha hi ka ah hin a biapi tukmi cu nang le kei nih kan i ken dingmi thil kan i lak dingmi thil cu vainam kha a si cang. Vainam kha kan i ken ding a si cang. Kut in i ken dingmi kan ral dohnak kha a si cang. Zoh hmanh law hriamnam ralkap ralthuam tling tein i thuam hmanh law kut in i putmi na ral sawhnak ding le thahnak ding hriamnam nai ken lo cun zeitindah ral na doh ngam lai? Ralkap khi a ralkap thuam tling tein i hruk hmanh sehlaw ral a dohnak ding caah a biapi bikmi meithal kuan i ken hlah sehlaw zeitindah ral dohnak ah a kal ngam lai? A kal ngam lai lo. Cucaah cun a biapi tuk hringhran. Atu caan ah hin Bawipa nih ralthuam a kan pekmi a zate kan i hruk lawng a si loin kan dohnak ding caah a kan pekmi hriamnam kha i lak u, i put u ti kha a si cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia kan rel lawng a si lo. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭangphaw dinfelnak kan i ken lawng a si lo, kan i kalpi lawng a si lo. Kedenh dawng thawngṭha daihnak thawngṭha chimnak in heh tiah thawngṭha kan chim i thazaang kan pek hna lawng a si lo. Zumhnak kha phaw caah an kan khamtu kan i ken lawng a si lo ee. Luchin caah khamhnak kan i chinh lawng kha a si lo ee. Vainam a simi nangmah le keimah nih a kham a dang vialte cu kan i khamnak kha a si cang. Ka theihthiam la tiin ka ruah. Kan i khamnak a si. Phaw cu kan i khamnak a si. Si ka lo maw? Phaw cu kan i khamnak a si. Kedenh zong fahnak kan in lonak ding caah kan i khamnak a si. Luchin zong ralkap caah cun ai khamnak a si ṭhiamṭhiam. A angki zong ai khamnak a si ṭhiamṭhiam. Cu ve bantukin cu i khamnak lawng te a si pinah a ral a van dohnak ding caah pekmi cu hriamnam vainam hi a si. Kha. Cucaah cun zumtu hna nang kei kan nunnak ah a biapi tukmi cu Bawipa nih a kan pekmi ralthuam kan i hruk lawng si loin cu kan ral Satan kan rak dohnak hnga ding caah cun Pathian bia kap nih har vainam nakin a har deuhmi Pathian bia kan i ken kha a biapi tuk hringhran. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah dah Paul nih hi Pathian bia caan vainam thengte hi Pathian bia ca a hman timi a sullam a um. Zei ruangah dah ti a si ahcun Rom ralkap lio chan ahcun an hmanmi vainam hi hitin a si. Atu lio nang le kei kan hmanmi vainam cu hiti nam a si cun hika a kap lei lawng hi a har. Hika lei lawng hi a har i hika lei hi a bial in an tuah. Asina belte in kha lio chan ah Paul Rom ralkap nih Paul lio chan ah Rom ralkap nih an rak i kenmi hriamnam cu zeidah a si ti si ahcun hika lei hi a har i hika lei zong hi a har. A kap hnin a har. A kap hnin a har lawng si loin a hmai a par hi a zum. A zum tein an tuah i kap tein an harter. Cucaah cun ral an doh tikah zeiruang ral an tei tuk cun an hriamnam kha an ral pawl nih khan an van tuk hna an ral nih cun hiti hin an tuk i khi ti khin i thlen an hau. Sinain an nih cu si ti lo. Khi ti khin khi ti khin an ti khi ti khin khi ti khin an ti khawh dih colh. Zei ruangah a kap nih a har caah khan ral kha a kap hnih bak in an hriamnam an nam nih khan a sam hna. Cu lawng si loin a zummi kha an rak rat tikah khan zeitindah a si a par kha zum tein kap hnih in an harter tikah khan a par zong kha a zum taktak in an tuah tikah khan an ral nih an rak tli i an sin an phak hlan ah an vainam an ṭang kha an rak sawh cang hna i thilak in an sawh hna ti si. I cu ruangah cun hi atu Paul nih hin Pathian bia hi vainam bantukin a tahchunhnak a si. Cutluk in an ral teinak vainam kap hnihnak cun dawh Pathian bia hi hi Pathian bia hi a har cu. Cu ruangah cun vainam ca khan Pathian bia kha i ken tuah ti kha hika hin an kan sawmnak kha a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah a biapi tuk hringhran. Atu caan ah hin mu Pathian bia kha kan i lak i thlarau nih an kan pekmi vainam can ah khan Pathian bia kha kan i lak i atu caan ah zawtnak in ral nih an rak kan doh tikah ngaihchiatnak ṭihnak phannak in an kan doh tikah lungrawhnak kehkuainak nun in an kan doh tikah ṭihnak chungah an kan khumh tikah khan Pathian bia in nang le kei nih kan rak doh kha a biapi tuk hringhran. Kan pi nei nei pi tiah kan ti i Canada kan rak kal lio ah khan Canada kitchen ah an rak kan sawm lio ah. a rak ra ve i a fale a rak tlawng hna i cu lio ah cun anih kha anih kha US US ah a ummi a si i a fale a fahniang le kha Canada an rak um a rak tlawng hna. Cu a rak tlawn lio le kan nih Canada ah Kitchener i thawngtha chim Reverend Ral Tawng te Khrihfabu nih an rak kan sawm lio ah kan i tong. I kan i tong i cu lio ah cun zei kan ti la tette a rak kan khan mi a um. Tette an rak kan khan mi ka duh tuk mi cu atu caan ah hin nan nih zong thazaang pek ka van in duh hna i atu bantuk lio caan i COVID-19 zawtnak ruangah le lungretheihnak ruang le a phunphun ṭihnak phannak in kan um lio caan ah hin hi bia zong hi i hman hna usih law hi bia nan nun kan nunnak an kan ṭem tawntu zawtfahnak ṭihnak phannak zu le san thong an kan thlami vialte chung hin luatnak kan hmannak hnga ding caah hin hmang ve ko hna usih ti hi ka han thazaang pek kan duhmi hna si. A timi cu cancer ka si i na thi la ti an ka ti e. Male in ka ra i na thi la an ka ti. US zong an ka kuat i US zong nih kan in damh kho ti lai lo e. Na thi la an ka ti. Thi ding in cancer i thi ding in ni caan ka rel cuahmah e ti. Cu lio ah cun thla ka cam i voikhat cu Bible cacang pakhat an van ka pek e ti. Cucu Bible cacang cu ka nun ah an ka pekmi cu zei thla si ti si cun Salm 118nak a hme 17nak zawn relnak 17nak zawn te kha si. Salm 118nak relnak 17nak zawn te kha relnak 17nak ah zeitindah a ti cun ka thi lai lo ka nung ko lai i Pathian nih a tuahmi thil kha ka chim hna lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! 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 Ka thi lai lo ka nung ko lai i Bawipa nih a tuahmi thil kha ka chim hna lai. Bawipa nih a tuahmi thil lianngan kha ka chim hna lai. Na thi lai, si lei nih cun na thi lai an ti cang. Si lei nih cun na thi lai, na nung ti lai lo. Cancer na si caah nang cu kan in kan in thlop kho ti lai lo, na zawtnak kan in bawm kho ti lo. Cucaah cun na thi ko cang lai. Tiah lungdong ngai in a sinah bia an rak chim lio ahcun Pathian bia nih a nunnak ah thazaang a van pekmi cu Salm 118 17nak na thi lai lo na nung ko lai i Bawipa nih a tuahmi thil kha na chim lai. Hallelujah! Bawipa nih a tuahmi thil kha na chim lai ti cathiang kha a rak ra ko. Cucaah cun nifatin te ka ih zongah ka thawh zongah nifatin te ka nunnak ah cutluk in ka zawtnak cancer ruahchannak a um ti lomi ahcun zeitindah ka ti ti si ahcun ka thi lai lo ka nung ko lai. Bawipa nih a tuahmi thil lianngan kha aw ka Lai miphun hna hawi ka innpa chakthlang hna ka hawi le hna lakah ka chim lai. Hi thil lianngan hi ka chim lai. Ka thi lai lo ka nung ko lai. Bawipa nih a tuahmi thil lianngan ka chim hna lai ti kha ka nunnak ah khan a hlasak in ka sak a ti. Hallelujah. Cu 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 ka ih zongah ka ipi ka thawh zongah kai thawhpi. Chun nitlak ka nunnak ah kha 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 he kan nunnak ah ka nunter ti. Cauk kai lak lak ka tial peng i a taktak ah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa bia a nung. Bawipa bia cu a nung. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa bia cu a nung i a ṭhawng i hmual a ngei. Hallelujah. Hallelujah. Hallak in mi an kan cheu khawh dih cu te. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang zong hi hallak in a cheu dih. Hliah le cang vialte a cheu dih cikcek. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Pathian biatak cu a nunnak a van hman. A zawtnak rungrul vialte a cheu piak dih cikcek. A san piak dih cikcek. Na thi lai tiah timi bia vialte kha ka thi lai lo kan nung lai i Bawipa a ṭhatnak kha ka chim lai timi in he tiah cathiang bia kha an nunnak ka chim ni a ka hrawh piak dih cikcek le Bawipa dawtnak in atu cu mu na thi la an ka tinak kum riat a si cang le atu cu ka dam ciamam le zoh hmanh u law ka dam tuk le atu hi nan sin zongah hi US in Canada zong ka hlat lengmang ko le khual ka tlawng lengmang ko le atu cu ka dam cang e Bawipa min thawngin Bawipa bia thawngin a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu caan ah nu le pa u le nau vialte hna hika hmun in kan sawm duhmi hna cu Bawipa nih a kan pekmi ralthuam hi a thar in ruat ṭhan hna usih. Hallelujah. Bawipa nih a kan pekmi ralthuam hi a thar in ruat ṭhan hna usih law Bawipa ralthuam hin nang le kei zong ral do ve ko cang usih ti hi hika hmun hin ka van in sawm hna. Zei ruangah nang le kei cu Khrih ah ahodah nan si timi kan identity kha Paul nih tling tein an kan cawnpiak lawng si lo kha na identity ka identity Khrih nih an kan dawtnak thimmi miphun a luatmi miphun Pathian fa kan sinak le teitu vialte lak i teitu kan sinak kha Bawipa. Khrih thawngin a nungmi kan si, Pa nih an kan cohlanmi kan si kha vawlei kan nun chungah thluachuah kan co i zungzal nun ram zongah thluachuah a comi kan si kha. Hallelujah, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Paul nih cathiang an kan cawnpiak lawng a si loin cu lawng a si lo, nan nunnak hrimhrim ah khan kha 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 ralthuam hi teinak le luatnak zungzal nunnak na lu tiang vawlei cung nan um chung Bawipa nih an pekmi ralthuam a si caah na theih lawng a za lo, na hngalh lawng a si lo, pek kan simi i hruk u sih law, kan i hruk lawng si loin hmang hna u sih tiah an kan sawmmi a si caah tu chun caan ah hin na theihmi kan theihmi hi kan hngalh lawng si loin kan nunnak ah hmang ve hna u sih ti kha hika hmun hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. Hallelujah, Bawipa nih sunparnak co ko seh. A donghnak ah zeitindah a ti ti si ahcun cu vialte lakah cun e a ti. Hika ah paruknak ah a timi cu kha a donghnak ah a van ti ṭhanmi cu hi vialte hi thlacam buin tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ning in zeitik caan paoh ah thla cam u. Hi caah timcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah khan thla cam zungzal u. Hallelujah. Cu vialte ralthuam a van funtu cu thlacamnak a si ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun na nun ka nunnak ah hi ralthuam hi i ken hna usih law thlacamnak in pakhat le pakhat ca nang le kei ral i doh piak ve hna usih timi zong kha hi kan ka van in sawm na. Thaizing cu atu tik caan ah hin kan i tong ṭhan hna lai i thlacamnak i teinak cu Bawipa ta a si timi kha, thlacamnak in teinak cu Bawipa ta a si timi kha zeitluk in dah nangmah le keimah nih atu ah ralthuam lak i a donghnak cem a van funtu thlacamnak a biapit zia kha thla kan cam tikah Bawipa teinak cu Bawipa ta a si i thla hi ka hmun in kan rak cam tikah zei thil dah a cang? Hi ka na umnak hmun in thla na rak cam cuahmah tikah khin na hawinu na hawipa nunnak ah zeidah a cang? Bawipa ralthuam na i hruk i Bawipa ralthuam na i hruk i hruk awk a hngal lomi na pawng i a ummi na fanu na fapa hna, na nupi hna, na pasal hna, na unau hna, na Khrihfabu hna kha nang ralthuam tling te na rak i hruk i hriamnam Pathian bia vainam le thlacamnak in ral na rak doh tikah zeidah a cang? Zei thil dah a cang? Bawipa zeitindah rian a ṭuan timi kha thaizing ah kan peh ṭhan lai timi kha hika hmun hin ka van in sawm hna. Nan zate Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law Pathian ralthuam tling in nang le kei zong ai thuammi le ai thuammi lawng si lo, ralthuam a hmang thiam i teinak Bawipa nih a kan pekmi nun a comi kan si nakhnga ding ca kan theihmi thawngṭha kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh ti kha hika hmun hin sawm ka van in duhmi hna si. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Hallelujah.